ding makatuki at ding karelang pamilya. Helson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado, Eupriscina Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Bless Constantine Apimuar and family, Richard and Jane Giao and family, Yoli Jesselyn Jeffrey and Joshua Tayag, Alain and Minnie Lakindanum and family, JR and Kate Dabu and family, Jel Lakindanum and family, Jello Venice and family, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jose and Asuncion Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angela Hoya, Jose and Presi Bañez, Ryan and Mark Inco, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Inco, Jasper John Caburata, Lamberto Manabat, Linda Angeles, Buan family, Nulod family, Sao Chong family, Angeles family, Dimacali family, Cuenco family, Gacad family, David Sason clan, Paul and Jackie Lou Ocampo. Birthday, Aliyah, Alaya Zaira Carreon, Vicente David. Kayaduanan, Tess Calma and family, Teddy and Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niria Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronilo Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Martin and Jem Palo. Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Alicia Kayanan, Jimmy and Arnold Kayanan, Apollos and Randy Sanchez, Kirsten Teres Sanchez, Piches Ocampo, Joseph Carlo and Eileen Mañalac, Joselito and Agnes Sanchez, Pedro and Pasencia Sanchez, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Niña Gonzalez, Imelda Nulud, Remelina Sauchong, Remberto Manabat, Angela Manabat, Marjay Manabat. Kapaldanan, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Inco, Jovencio Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Cecil Manlutak, Teresita Taruk, Lucia Flores, Marieta and Roelio, Roman and Tess, Edna and Joel, Virgilio David, Jane Caborata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Among Raul Sahagun, Jody Buan, Silvino Buan, Gloria Carbonell, Maureen, Miguel Graceda. Kaladua, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Feleno, Salome, Jose Tungul Sr., Gloria Lopez, Gilbert Ginto, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Ernesto Layog. Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Valenciana, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomar, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Pablo Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Chris David, Primo, Mario Alfonso, Raymundo, Maxima David, Colombina Hinco, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonia, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugene, Cecilia, Bernardo, Narciso, Eric Solanoy, Ernesto Kayanan, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Domingo, Marcelina, Pedro, Rosalina, Seferin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Dominica, Felix, Benjamin, Julia, Maxima, Jose, Pastor, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reino, Jose Flores, Ronnie, Rey, Edilberto, Gioseco, Roberto Sahagun, Willie Layog, Dominador Layog Jr., Carlito, Lydia Velez, Maxima Santiago, Belen Mendoza, Josefa, Isabel, Jose Emilia Songco Mendoza, Alejandro Abarientos Sr., Raulito Mañalac, Angelito Isip, Leonardo Magtoto, Daryl Dwayne Doria, Noberto, Dominga, Angelina, Aaron Gabriel, Julian, Anastasia, Carmelito, Rosario, Maximo, Glenn, Marcos Sr., Marcos III, Jose, Juanita, Nora, Renato, Victor, Isabel, Juanita, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Yabe taya naman pu king panalangin tamu i Cristobal Ignacio Sicharing, safe travel pu. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang San Vicente na ning Zaragoza, metung yang diakono at metung yang martir na ning kekatamung Santa Iglesia. At king kekatamung ebanghelyo ngeni, damdaman taya ing kuwentu na ning metung a malanggewa na ning Ginu. Anyang ya pepakayapan ne king kilub na ning templo ing metung a lalaking panatgamat king aldo na ning Sabat. At karing penandit a akakalingwan tamu na ing akayapan na ning Apung Ginu, alang pipilinan oras ampong panaun. Potang akakalingwan tamu na ing balang penandit metung yang pamakitagun, ban kanita gawang mayap at sumaup. Anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapmakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap at sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kadwa nang Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binye mu kang San Vicente ing tetagan mibata king kasakitan at kamatayan para king mayap a balita. Katmuan mu ke sana king kekang Espiritu at pasiknangan king kekang lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Iting Melkisedek, ya ing ari ning Salem at metung yang saserdote king kakatas-katasan a Dios. Kanitang i Abraham, pauli yang ibat king labanan, a nung nu la apate ding ari, seligbungan neng Melkisedek, at saka ne binendisyunan. Binye nang Abraham keya ing kapulung dake ning sablang ikua na king labanan. Ing mumuna nang kabaldugan ning lagyung Melkisedek, ya pin ing ari ning katuliran. Metung a pari, uling ya ing ari ning Salem. Iti manabaldugan mu naman, ari ning kapayapan. Alang makibalu nung ninu i tata na o ima na, o nung ninu ring pipumpunan nang Melkisedek, alang piyakitan tungkul king keyang aldo kebaitan o king keyang aldo ning keyang kematayan. Kalupa na ning Anak ning Dios, manatili yang saserdote kapilan man. Iti lalung maging malino inyang linto ya ing aliwang saserdote a kalupa nang Melkisedek. Meging saserdote ya, e king kapamilatan ning keyang lahi, antimo ing yuyutus ning batas, nune king kapamilatan ning upaya ning bie alang kapupusan. Uling ing kasulatan sasabian na tungkul keya, saserdote ka kapilan man, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Impung pakibat tamu, pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Ulitan taya pu. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Sinabi ning Ginu, king ari ka kakung Ginu, lukluk ka king banda kung wanan, angga king agawa ku lang dalpakan mung bitis ding kekang kasalang. Pakibat. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Manibat king Sion, ing Ginu keyang palawakan, ing gabun a kekang sasakupan, kasalang king kekang kayupayan, keka lang ipailalam. Pakibat. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. King aldo a arapan mu la a kekang kasalang, ding memalen magkusa lang ika ing karelang saupan. Ibat king sagradong bunduk, kayanakan datang lang anting ambun ning abak, ban keka makiagum. Pakibat. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Ing Ginu keka atin yang pangaku, at iti e ne baywan. Ngana, pari ka kapilan man, king pangapari nang Melkisedek, karin ka kabilang. Pakibat. Pari ka kapilan man, agpang king pangapari nang Melkisedek. Tanggapan ye iting mensahe, e anting amanu ning tau, nune anting amanu ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pasibayu yang linub i Jesus king sinagoga, karin ating metung a lalaking panat metung a gamat. Pegmasdan de ring mapilan karing taung atyu karin i Jesus, barang akit nu mong uluan ne ing lalaking ita king aldo na ning Sabat, ban atin lang abintang laban keya. Inaus neng Jesus ing lalaking panat metung a gamat at ngana, "Munta ka keni king arap." Kaybat kitnan no ring tau, "Isanu ing makayagpang king batas? Ing gawa kang mayap o ing gawa kang marawak king aldo na ning Sabat? Ing sagip bie o ing makamate?" Dapot e la mekibat. Miyayo ya mua at lungkut ing migmatyag king lupa nang Jesus, kabang maglalawe ya karing taung makapadurut keya, uli na ning karelang kesiasan a lub. Inarapan ne ing lalaking panat metung a gamat at ngana, "Iyatyat me ing kekang gamat." Inatyat na ne man ing lalaki ing keyang gamat at iti kinayap ya. Meko la ring Pariseo at mekikit la karing tawa nang Herodes. At pisabi ra kanita murin nung makananu deng apapate i Jesus. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Para kaniting kekatamung pamigunam, aduang puntu ing buri kung lakwan kekayu. Aduang puntu ibat king ebanghelyu, at puntu ibat mu naman king mismung kapagmasusyan tamu. Mumuna, misan, atyu ku king metung a hospital. E ku na sabian nung nanu ya ing hospital. At kabang panenayan ke ing mandakit kanaku, ban kanita at lanyan ke ing masakit da. Atin kung daramdaman kikyak king counter. Metung yang matuang babai, magwala ya. Uling ing anak na meaksidente ya, at kaybat e de lilingunan king emergency room. Uling ano pa mung karakal anyawaran requirements ampo pang pamayad. Kaybat nga nang migsalita nitang matuang babai, panenayan ye pa mung mate ing anak ku bayu ye lingunan? E malyaring pota ku na la ibie diyan? E da na ko man pulayan. Pero mas importante ya ing bie na ning anak ku kesa kareng anyawaran yu. Atin na ko pung karanasan a makanyan. Itang ano pa mu karakal aduan keka, ano pa mu karakal pakiduang. Antindian tamu ita, protocol. That is part of their duty and responsibility to always be meticulous karing egana-ganang gagawan da, bang kanita lumaut king disgrasya ampong mas e masanting a aberya. Pero nanu ing mas maulaga? Ing protocol, ing requirements, ing batas, o ing bie na nitang anak a mag-ingalu uling meaksidente ya? Sometimes we are being blinded by these realities. Na neng kai, akakalingwan tamu ing pamangawang mayap, ala naman king oras, ala naman king okasyun, ala naman holiday, ala namang panaun. Ing pamangawang mayap, it is always, or every day, is always an opportunity for us to be good and to exercise goodness. Ing pamangawang mayap, ala yang pipilinan oras, ala yang pipilinan panaun, ala yang day off, ala yang holiday. E ne susumbagalan ning nanumang protocol, uling ing pamangawang mayap, pane yang mipapagkalub. O yan ing gagawan da reting Pariseo ampong eskriba king pamamatikus da king Ginu. Pane dang sasabatan, pane dang sasalangsangan, pane dang hatulan ing sablang pamangawang mayap na ning Ginu. Anya pin ing panadi dang, ing parati dang babasibas kaya, ngada, aldo na ning Sabat. Obat mamako ka king akaugalian, king akasanayan, agpang king tradisyun, ampo pa king katuruan. At balu tamu, king kabang susundu da iting gagawan da, ita mu naman ing meging dalan, ing taung gagawang mayap, ya ing meging dalan ning kayang kamatayan. Anya pin ngana ning taluing parti nang Ebanghelyo nang Marcos, pisabi-sabi da kanita, anyang makikit la karing tawa nang Herodes, nung makananu deng pakisabi o ipapate ing Ginu. Nung makananu deng papate ing Dios. O ini ing mumunang puntu sana kekatamu, regardless of anything else. In doing good, there is no right time. There is no right place. There is no right day. There is no day off. There is no holiday. If you have the opportunity to do good, then do it. Kaduang puntu. E wari pu potang halimbawa me-stiff neck kayu. O kaya ating mepata king parti na ning katawan yu. O kaya naman ating masakit king katalingdikingan o king parti na ning kekatamung pamikakatawan, nanu ing maralas gagawan tamu? We do stretching. Stretch taya. Halimbawa, ing batal mu, menikal ya king pamanudtud mu, pidurut-durut me. Stretch me. Kareng atleta, potang mag-basketball la, mamulayi la, o nanu mang pialung ing gawan da, kailangan da pa mung mag-stretching. Kondisyun lang pasibayu ding muscles, ding uyat, ampo pa ing mismung katawan tamu. And this is the second point that I would like you to remember this afternoon. It is to stretch out ing kekatamung mismung bie, ing mismung pangatau, at detang bage mengapanat king sarili tamu. King ebanghelyo ngana ning Ginu, iyatyat me ing gamat mu, ngana ketang panat, metung gamat. At anyang iyatyat ne, kanita ya mag-umpisang kumayap. Kanita ya mag-umpisang mipaldan. At kanita na panamdaman ing dagus na ning kalam na ning Dios kaya. At oyni sana ing parati tamung gagawan. Potang mapapanat ing lugud. Potang mapapanat ya ing kapatawaran. Potang mapapanat ing relasyun. Potang mapapanat ing kekatamung pamiisip. Potang mapapanat ya ing mismung kapilubluban. Potang mapapanat ing pangarap. Potang mapapanat ing kapanayan ampong pag-asa. Potang mapapanat ing inspirasyun. At potang mapapanat na ing kabaldugan. Let us not forget to stretch out, to do stretching. Stretch talang pasibayu. Ikondisyun talang pasibayu. Ban kanita manumbalik itang karelang ustung lugal, itang karelang ustung imahi, at itang karelang mismung kalalagyanan. To always stretch out something withered in us. To always stretch out something withered in us. King katataulian, ing kapagmasusyan tamu ngeni, tungkul ya king kapigaganakan kang San Vicente na ning Zaragoza, metung yang diakono at metung yang martir na ning Santa Iglesia. I San Vicente, aliwa ya pu i San Vicente Ferrer a balu tamu. I San Vicente, metung yang diakono, e ya pari, diakono ya. At ing menordin kaya, yapin i Saint Valerius na ning Zaragoza. Makananu deng pete i San Vicente? Simple mu. Anyang pakiduang da king ibili na ing kayang kasalpantayanan kang Kristo, anyang sabian da kayang dakuraka ne ing Biblia, anyang sabian da kayang iyugse ne ing amanu na ning Dios, anyang sabianan deng talpakan ampong lapastanganan ne ing Banal a Kasulatan. I San Vicente e ya migaduang isip a mas pilinan na ing kamatayan kesa ing milako ya dangalan king arapan na ning Dios. Potang ing bie tamu, balu tamu nung nanu ing mayap ampong ustu. Potang balu tamu nung nanung katatalakaran tamu. At potang balu tamu nung nanu ing mismung panghawakan tamu. Agyang nanung malyari, siguradu kang atin sikanan lub marap karing sablang katutuan na ning bie. Two points. There is no holiday. There is no day off in doing goodness. And always stretch out something withered in us. Amen. Kapatad, makatipun tamu ngeni ban kanita pagmasusyan ding misteryu ning kekatamung pangakabus. Manalangin tamu king Dios ban itugtug na ing labis-labis nang kanwanan king mabilug a yatu. At nga tamung manalangin keya, Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Para karing mitagulaling king karelang sarili king Dios, manatili la sanang tapat king karelang sumpa, manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Para karing sablang bansa, king pangapawi ning kagutgutan, asuyuan de sana ing Dios king ganap a kalayan, manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Para karing masulung na edad, karing atyu king kasakitan, ding bihag, at ding sablang magdusa king pamagdili-dili o sakit, mirinan la sanang kasngawan kapamilatan ning lugud tang pamikapatad, manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Para kekatamu ngan makatipun keti, abalu ta la sanang gamitan mitmung kayapan ding material a bage a ipagkalub ning Dios kekatamu, bara kata nang ataid karing bage espiritual, manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan. Nasa mung aduan mi ing kekaming pamangailangan. At Ginu, mamalagwa ka sana at pakibatan mu ing sabla ming kayaduanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at king mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana at papagbanalan deting kekaming ain. Kapamilatan na ning kalam mu, kumatmu la sana ring pusu mi king lugud a minye tagumpe kang San Vicente, babo ning sabla nang pamagdusa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir i San Vicente, tikyan na ing alimbawa nang Kristo, at dinaun da ing keyang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi antimong tau. Pipilinan mu ring mayna at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king ligaya mu. Osana king kakatas-katasan. Mapalad la ring daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka ping banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, "Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu pepasalamatan na ka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku." Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, Ginu, papasiag mi, at pangasubli mu pepahayag mi, angga na king datang ka, angga na king datang ka. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispo mi, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun ban makanita makisanmetung kaniting pamidaun sakrifisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, kambe nang San Vicente ning Zaragoza at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya, amen, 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 aleluya, amen, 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 aleluya, amen, amen, aleluya, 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 amen. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Aming atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamari mu, mibanan ya ing lub mu, keti sulip Itamu ngan pu. Keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kabanalan at kayapan ning kekang banal a kapulungan. Pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas meng amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Keni ume tana king dulang ning Ginu a mangan ibat banua, ngeni makasadia na. I Jesus yang tau. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibie ra sana kekami ing tetagan espiritual deting misteryung tinggap mi a minye king martir mung i San Vicente, katapatan king keyang kasuyuan keka, at tagumpe king keyang kasakitan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King pamanyapat mayap, alang day off, alang holiday. At ing sablang king bie mepanak, o metala sanang iyatyan, to always stretch up something withered in us. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Indu